Hej, pogoda w Anglii się nareszcie unormowała, zimno, ciemno i wichura. To oczywiście nasza typowa pogoda. Fajnie, że znowu wróciła. Nie trzeba się smarować kremem przeciw promieniom słonecznym. No a dzisiaj powiem Wam wszystkie odmiany pomidorów, jakie w tym roku posadziłam. Zobaczycie, jak wyglądają, jak kwitną. I zabierze mi to dużo roboty, ale pokażę Wam zdjęcia, jak będą te pomidory wyglądały. Wszystko to już było zimą, w tych wszystkich filmach, które nagrywałam zimą, ale dla nowych osób, które dołączyły do mojego kanału, może to będzie coś nowego, zapraszam na film. Pierwsza odmiana, Blue Castel Reynard, odmiana z antocyaninami od Graf Semena. Widać, że troszkę późna odmiana, bo dopiero ma pączki. Sandul Moldovan z Tomat de Charme. Piękny kwiatek. Jarson 17. Jarson to jest hodowca polski, który krzyżuje różne odmiany. Też jeszcze nie ma kwiatka. Inima de Bou din Europa de Est, co po prostu oznacza bawole serce ze wschodniej Europy. Odmiana chyba z Rumunii, jak się nie mylę, i jest ze strony internetowej Tomato Eden, łotewskiej strony internetowej. Giant Elga Pepper-like, czyli gigantyczna elga jak papryka, kształt owoców jak papryka, mnóstwo ma kwiatków, chyba z 10 tu w jednym gronie. A tu następne grono idzie. To jest od Graf Semeny z Ukrainy. Black Moon, nasiona prezent od mojego syna ze strony internetowej Nikki's Nursery. To jest czarny pomidor, mieszaniec. Julia Child, czyli sławna kucharka amerykańska, która używała tylko tej odmiany pomidora w swoim gotowaniu, w swoich przepisach. Staśmiony kwiat, który stworzy zniekształcony owoc, ale wyjątkowo duży owoc. Nie wiem, co w tym roku zrobię, czy będę je usuwać, czy zostawię. Tutaj normalny kwiatek, tutaj jeszcze jeden. I zobaczcie, posadzone pomidory z niedoborami zielenią się i nowe listki są już zielone. To jest odmiana o liściu ziemniaczanym, jeżeli ktoś nie wie. Morado de Arezabaleta, hiszpańska odmiana, ale ja ją zakupiłam z Francji, z Tomat de Charme. Po prostu nazwa oznacza adres Arezabaleta, czyli pochodzi z tego regionu. Jeden pączek. Co tu dalej mamy? Serce Lubuszkino. Serce Lubuszkino też z francuskiej strony Tomat de Charme. Bardzo mają wspaniałe odmiany. Zobaczcie, jakie duże kwiaty. I zapowiadają się duże serca. Tylko nie za wiele, bo tutaj jest tylko 3, 4, 5. No nie, no dobrze będzie. Co tu dalej mamy? Purple Calabash. Prezent od mojego syna. Już jeden duży kwiat jest. To jest ze strony Nikki's Nursery. Serce macedońskie, Tomat de Charme. Proszę bardzo, różne serca w tym roku będę miała. Będę porównywać te serca latem, które jest najlepsze, które jest czerwone, które jest malinowe, jak smakują. Rosa de Barbastro, to też odmiana hiszpańska, podobno wspaniała, mówiłam już o tym wcześniej. Też z Tomat de Charme. Anthony's Passionate Heart. Dostałam nasiona w prezencie z Kanady i uprawiałam go w zeszłym roku. Bardzo plenny, bardzo dobry, dlatego powtarzam w tym roku. Anthony's Passionate Heart, czyli namiętne serce Antoniego, odmiana stworzona na cześć szefa kuchni. Kula Uri Tazari, nasiona z Tomat de Charme. Też ma być bardzo fajna odmiana. Miała bardzo dużo niedoborów, ale widzicie, już te liście są zielone. A obok niego Mendigoria, też hiszpańska odmiana, też z Tomat de Charme.
kwitnie. Piękny kwiatek, Mendigoria. Wszystkie szczegóły o tych odmianach są w moich poprzednich filmach. Fatman, czyli tołstiak od Graf Semeny. Pomidor w wyjątkowym kształcie. Właśnie ze względu na ten kształt no nie mogłam się powstrzymać, żeby zakupić te nasionka. Widać, że ma sporo kwiatków. A tutaj z przodu mamy koktajlówkę Sweetest, samej sladkiej, też od Graf Semeny. Bardzo podobno ma być pyszna koktajlówka. Tutaj mamy Marchen Zauber, też koktajlówka ze serii niemieckiej chyba, czy holenderskiej Marchen. Marchen Zauber jest w kolorze żółtym i ma być bardzo, bardzo słodki. Santa Maria, pomidor od Graf Semeny. Ma tutaj dużo pączków wydłużonych takich. To jest odmiana taka na przeciery. Wydłużone takie fajne pomidorki, duże. Tutaj mamy Rosa de Sorrento. Ktoś mnie namawiał, że jest to bardzo dobra odmiana i tylko tą odmianę uprawia, więc na spróbowanie. I Rosa de Sorrento mam od Tomato Eden z Łotwy. Fig Rose, czyli pomidor w kształcie sakiewki i on pochodzi z Francji, nasiona pochodzą z Francji. Z Tomate de Chaume. Ze względu na kształt go zakupiłam. Berkeley Tie-Dye Heart, czyli to nie jest zwykły Berkeley Tie-Dye, tylko serce. Podobno jest bardzo smaczne, a mam go od Graf Semeny. Malinowy słoń, czyli pomidor malinowy. W Polsce wszyscy lubią pomidory malinowe, ale to, co u Was jest sprzedawane jako pomidor malinowy, to mogą być różne odmiany. To nie jest jeden malinowy, to jest kolor malinowy. I jak na przykład ten malinowy słoń, czy malinowka jabłoczna, czy na przykład malinowy retro, malinowy ożarowski. To są wszystko bewsztyki w kolorze malinowym, ale to nie jest jedna odmiana. I właśnie ta osoba na Facebooku poszukiwała odmiany malinowej, żeby jej podać, gdzie kupić w Anglii odmianę malinową, taką jak w Polsce. No są prawdopodobnie setki takich odmian, ale w Polsce wszyscy wiedzą, chcemy malinówkę, chcemy malinówkę. Malinówka nie istnieje. Prawdopodobnie to, co sprzedawane jest na ryneczkach, to są różne malinówki, różne odmiany, tak jak ten malinowy słoń. Może w tym roku zrobię porównanie tych wszystkich malinowych pomidorów. W zeszłym roku miałam serce. Jedno było węgierskie, drugie było białoruskie, jedno było malinowe, drugie było czerwone. No, zobaczymy jak to pójdzie w tym roku. A więc tak, tam mamy malinowego słonia, a tu mamy malinowkę jabłoczną, czyli malinówkę jabłkową. No tutaj coś mi się stało z mikrofonem, więc dogrywam to. Mówię, że kwiatki są ładne, a potem pokazuję pomidor Bulgarian Wonder, czyli bułgarski cud. I mówię, że nie wygląda jak cud, ale może będzie wyglądał. Tutaj mamy honeycomb, czyli plaster miodu. To jest mieszaniec. Mam honeycomb w tym roku i mam Sungolda. Miałam problemy ze wschodami, więc zaczęłam od Sungolda, potem wysiałam honeycomb, dlatego jest mniejszy, bo jest posiany później. Tutaj mamy pomidor o nazwie Dorotka, przysłany mi z Polski. Dosłownie nie wiem, co to będzie, ale było napisane na torebce pyszne, albo było serduszko narysowane, także jest ulubiony. No, zobaczycie, co to będzie. To także od tej samej osoby przysłano mi Portugalische Rosa, czyli portugalska róża. Zobaczymy, co to będzie. Też na razie nie wiem. A tu mamy Multiflore Zuccherino Lucas. Może znacie Lucasa Wellmana z tej strony Sammentauschen, niemieckiej czy austriackiej strony, na której osoby się wymieniają nasionami i właśnie Lucas Wellman krzyżuje pomidorki. To jest chyba jego krzyżówka, a nasiona mam z Dea Flory z Niemiec. Zobaczcie, ile ma
już pączków. To jest właśnie grono multiflory, a multiflora jest to odmiana o ogromnych gronach, wielu owocach i nie jest to samo co mega groniasty, bo mega groniasty jest jeden i jest to odmiana Anny Jankowskiej, kozuli tak zwanej, kozula 14, to jest mega groniasty, a inne odmiany z takimi gronami to są po prostu multiflory, czyli odmiany wielokwiatowe. Tutaj jest Honeymoon F1, zachwalana przez niektórych z moich widzów odmiana mieszaniec, że jest pyszna i odporna i nic więcej do szczęścia nie trzeba. Jeden mam właśnie posadzony tu i jeden krzak mam na zewnątrz, żeby porównać jak rośnie. I ostatnia w tym tunelu to mam Indigo Kumquat F1 ze strony Nikki's Nursery. Prezent od mojego syna. To jest też czarno-żółty chyba, pomidorek koktajlowy. Widać, że będzie miał sporo tych owocków. W tym drugim tunelu, zobaczcie. O, nie mogę się powstrzymać. O, muszę więcej tych koszyków zrobić w przyszłym roku. Jedziemy. Serce de Concours, czyli serce konkursowe od Tomat Charm. Będę porównywać te wszystkie serca. A tutaj mamy Lucy Jam, mój ulubiony pomidor. Nowe nasiona nabyłam też z Francji, z Tomat Charm, bo mój się zapylił z jakąś inną odmianą i już nie był tym samym pomidorem. Więc oczekuję z niecierpliwością, co z tego wyrośnie. Uwielbiam ten pomidor. Tutaj z tyłu 100 pudow, czyli pomidor w kształcie sakiewki też chyba. A tutaj mamy zailijski Alotau Red, pomidor hodowcy Alifirowa. I ten pomidor mam albo od Graf Semeny, albo skądś indziej, chyba od Graf Semeny. Tutaj mamy Sophia's Bliss, a tu mamy kapustę. Sophia's Bliss, odmiana Sofii Isakowej z Rosji. Pomidor z antocjanami, jak widzicie. I nabyłam ją od Graf Semeny z Ukrainy. Tutaj jest Hercegowak. Nasiona miałam z Ameryki. Delectation of Tomatoes. I chyba w zeszłym roku też miałam liść ziemniaczany, o ile dobrze widziałam na moich starych filmach. No, Hercegowak był jednym z moich ulubionych pomidorów z pierwszej dziesiątki, także dostał honorowe miejsce, dużo przestrzeni wokół, żeby się dobrze rozwinął i żeby był jak najbardziej plenny. Tu z przodu mamy Taste, czyli smak, pomidor koktajlowy. Ze strony francuskiej Cultivé Tarou chyba się nazywała ta strona. Podobno, jak sama nazwa wskazuje, smak ma być pyszny w smaku. Mnóstwo ma pączków i kwiatków. A tutaj Alice's Dream. Dostałam nasiona z Polski i ma być to właśnie prawdziwy Alice's Dream, czyli odmiana polska. Pyszna. A tutaj mamy Pineapple Sergeant. Odmiana chyba z Łotwy. Żółto-antocyjaninowa z Tomato Eden. Wszystkie sierżanty tam zakupiłam. A tutaj mamy Kyseltau różowy. Odmiana alifirowa. Zobaczcie, ile ma kwiatków. Ma fajny kształt ten pomidor, wydłużony z noskiem. Następna odmiana alifirowa, Amber Baron, czyli odmiana żółto-czerwona, dwukolorowa. A tutaj obok mamy Jarsona numer 1, odmiana z antocjaninami, jak widać po kolorze i także 2-3 kolorowa. Tutaj niezwykle plenna odmiana German Red Strawberry, czyli niemiecka czerwona truskawka. Owoce w kształcie czerwonej truskawki. Niezwykle plenna i wczesna. Miałam ją w zeszłym roku i powtarzam w tym roku, bo po prostu była to bardzo dobra odmiana, bardzo plenna,
bardzo wczesna. Także to powtarzamy. A tutaj mamy Brandywine Sudduth. Mój numer 1 w rankingu z zeszłego roku. Przepyszna Brandywine. Po prostu w smaku słodko-kwaśna, taka wyrazista. Niezbyt plenna była, ale to mogła być wina warunków, w jakich rosła, ale patrząc teraz na ilość kwiatków, to ma tylko 2. No, także zobaczymy. Kosowo. Nasionka dostałam z Polski. Pozdrawiam osobę, która przysłała mi te wszystkie wspaniałe nasionka. Pierwszy raz ją mam, ale wszyscy mówią, że jest pyszna. Tu obok mamy My Dancing Green Fingers, nasiona od tej samej osoby, czyli zielona koktajlówka w kształcie paluszków. Fingers, podobno bardzo smaczna. A tam z tyłu następna odmiana alifirowa, krasawczyk, czyli piękniś. Ma być piękny i dobry. Giant Green Zebra też się znalazła w pierwszej 10. Odmianę mam z Niemiec i może to nie być czysta odmiana, bo moje pomidory były raczej żółto-pomarańczowe raczej niż zielone, ale były pyszne w smaku. Owoc był taki w smaku słodko-kwaśnym, bardzo wyrazistym, bardzo dobrym i bardzo był plenny. Co tu mamy? Tutaj mamy kozulę 134. Na poszukiwanie tej odmiany udałam się na jedną ze stron, chyba Cultivateru we Francji. Ma mieć smak ananasa. Jest to raczej taka sałatkowa odmiana, nie za duże owoce, ale smak ma być przepyszny. Zobaczymy, czy to prawda. Red Dragon Heart, czyli czerwone serce smoka. Piękny kształt tego pomidora od Graf Semeny. Zobaczcie, ile ma kwiatków. To wygląda na bardzo plenny pomidorek, jak na razie. Tu następne się tworzą. No, zobaczymy. A tu z przodu mamy Elf Tears, nasiona Tomato Eden z Łotwy, koktajlówka. Pokażę Wam zdjęcie, jak wyglądają, ale zachwyciła mnie swoim wyglądem, dlatego ją tutaj mam, a obok jest Sungold F1. W zeszłym roku prowadziłam badania naukowe, próbę, testowałam różne Sungoldy. Sungold F1, Sungold Select 1 i 2 i Sungold F1 jest nie do pobicia, po prostu jest najlepszy, dlatego go powtarzam. Następny pomidor z pierwszej 10 z zeszłego roku, Sylvan Gome, bardzo pyszny w smaku. Nie był chyba zbyt plenny, o ile pamiętam. No tak, tylko 3 kwiatki, ale jest tego warty, żeby go mieć. Na pewno wytworzy więcej kwiatków. A tutaj milioner, także jeden z moich ulubionych pomidorków ze względu na smak. To jest bewsztyk, wielki bewsztyk. Dostał honorowe miejsce w tym roku obok OI. Tutaj mamy wodę. To jest taka ceramiczna, terakotowa butelka z wodą, czyli wody mu nie zabraknie i będzie dobrze rósł. A tutaj mamy Multiflorę Butterfly ze strony Dea Flora Butterfly, jedna z tych wielokwiatowych, wieloowocowych koktajlówek. Motyl w tłumaczeniu już ma sporo pączków. Tu w tym nowym tunelu jest 20 stopni, a było 7, czyli jest to najcieplejszy z moich tuneli, a zarazem najchłodniejszy, bo to jest wietrzenie takie boczne i mamy tutaj korbkę i możemy ten plastik sobie podnieść, kręcąc tą korbką, ale musimy ją trzymać drugą ręką i ten plastik nawija się na tą rurkę i podnosimy, jak mamy gorące dni, podnosimy i tam jest siatka, a w chłodniejsze dni, tak jak dzisiaj, opuszczamy sobie plastik. Idziemy do pomidorków. No, te wyglądają na razie troszkę jeszcze żółto. To jest Cherry Accordion, czyli koktajlówka Multiflora z czerwonymi, fajnymi pomidorkami. Batiania od Tomate de Charme. A tam mamy Brandywine
OTV, a tutaj Brandywine Red Landis, tak samo przysłane mi z Polski. A tutaj mamy Jersey Devil, pomidor w kształcie wydłużonego takiego rogu od mojego syna, nasionka ze strony Nikki's Nursery. Podobno ma być pyszny w smaku, a tam mamy Anti-Swallows Polish Plum, czyli polska śliwka od cioci Swallow. Odmiana, która ma swój początek w Polsce, a z Polski przewędrowała do Stanów Zjednoczonych i podobno ma być też bardzo dobra. Tu po drugiej stronie co mamy? Maglia Rosa. Jeden z tych pomidorków mam u mnie w szklarni przy domu, a jeden jest tutaj, żeby porównać, czy będzie różny w smaku. To jest także multiflora o takich fajnych, różowych, wydłużonych koktajlówkach o przepysznym smaku. To jest mój numer 1 z koktajlówek z zeszłego roku. A tu mamy Severe Melon, czyli odmiana o kolorze dyni i ma być niezwykły i smaczny. Ma kwiatki. Założyłam te torebki organcowe, żeby się nie pozapylały krzyżowo. A tutaj mamy apelsynowe mango, czyli mango jabłkowe. Tą odmianę mam albo od Graf Semeny, albo z Tomate de Charme. To są według mnie dwie najlepsze strony internetowe do zakupywania nasion. Sophia's Magic Rainbow. Jeden krzak mam u mnie w szklarni, jeden jest tutaj. To jest jedna z odmian Sofii Sakowej, a nasiona mam od Graf Semeny. Essig Crystal, następna odmiana alifirowa, żółto-pomarańczowo-różowo-czerwona. Ze względu na wygląd jest tutaj na honorowym miejscu. Z tyłu Secret alifirowa, czyli odmiana alifirowa, nasiona z Tomato Eden. Jednym z moich ulubionych pomidorów była także Marina Sprays. Ma honorowe miejsce, bo cierpiała na suchą zgniliznę wierzchołkową. Była w najsuchszym tunelu, teraz jest w najlepszym tunelu. To jest odmiana o liściach variegata, czyli z białymi plamami, które zanikają po pewnym czasie, ale w formie sadzonki miała naprawdę białe te plamki. A tam z tyłu mamy drugą roślinę Lucid Gem, jeden z moich ulubionych pomidorów, dlatego mam dwa krzaki. To jest wielkie serce Erice. To jest pomidor, który podobno by zrobił jakąś furorę pomiędzy hodowcami pomidorów. Nie wiem z jakiego powodu, ale dowiemy się w ciągu sezonu. Nasionka od Graf Semeny, tylko 3 były sprzedawane. A tutaj mamy serce Coli Juganei, czyli serce o pochodzeniu włoskim z tego regionu. Zobaczymy jak będzie. A tutaj mamy 4 odmiany Sofii Sakowej, czyli w ostatnich latach bardzo popularnej hodowczyni pomidorów z Rosji. To jest Sophia's Bliss. Mam 2 rośliny, czyli błażeństwo. Tam mamy Emerald Caramel Elena. Elena też była początkowo, prowadziła tą odmianę, dlatego jest w nazwie. Tam mamy słodki karmel Sofii, a tutaj mamy ognistą kometę Sofii. No i muszę powiedzieć, że te odmiany Sofii dlatego mi tak wyrosły, bo one po prostu rosną bardzo silnie. One prawdopodobnie dorosną do 2 metrów i już teraz mają z 50-60 cm, a były posadzone głęboko. Także zobaczymy, czym to się skończy. Wszystkie te odmiany mają antocyjany, dlatego mają takie fioletowe łodygi. I tutaj już się tworzy drugie grono. Ta widać, że jest bardzo plenna, ma sporo kwiatów. Ten słodki karmel też jest bardzo plenny. Jak na razie sporo kwiatów. No, te pomidory są właśnie tymi odmianami, których się najbardziej nie mogę doczekać, bo Sofia Sakowa stworzyła odmiany przepiękne, artystyczne wręcz.
No i ten filmik zakończymy w mojej szklarni, bo tutaj też mam kilka odmian pomidorów. Tam jeszcze na zewnątrz jest Sugar Giant, koło tego nowego tunelu w gruncie. A tutaj mamy Sophia's Magic Rainbow, Rusted Soul, Dwarf Sunkiss Peach i dwie powtórki, o których już mówiłam. Rusted Soul, no ma kilka pączków. Sophia's Magic Rainbow, odmiana Sofii Lisakowej. Chyba mam dwie, nie jestem pewna, czy już o niej mówiłam. No i po drugiej stronie mamy odmianę karłową z Dwarf Tomato Project, Dwarf Sunkiss Peach o pięknych kolorkach i widać, że jest dosyć plenna, ma dużo pączków w jednym gronie. I Marina Sprays to już jest powtórka i Magia Rosa powtórka. Powiedzcie mi, czy takie filmiki są Wam przydatne, czy chcecie wiedzieć, jakie mam odmiany, zwłaszcza pomidorów. Może jeszcze zrobię takie coś o paprykach. No na taką pogodę to jest dobry filmik, bo jesteśmy pod osłonami. Pozdrawiam wszystkich, cześć!